joto kaitoni kokno khnana bagwi naising tongnai rokno tewaisa ani khasrangma khapang hamjakma yafaru kaitoni kok khnana bagwi jotono jisuni mungbai lamsogo tini hai kaitoni kok khnalai phiunai kaitor bororokno hamjagui phiogna bagui kaham khlaidongna bagui kaitor hai swmai romanno जों tini khnalai phiunai kaitor bororokno swmai baisi kaitor bororokno swmai baisi kaham korong khlaio o swmaino bororok yasakla hangke kaitor o bororokni thanigo samung kaham khlaijago phari जों Bible philna laibana Lobmung 89:34 ne My covenant I will not break nor alter the word that has gone out of my lips angainai pore phibana My covenant I will not break nor alter the word that has gone out of my lips Hai nisa ani khugni kok onkhori thangmani abono ang sebu sabaya sebu salaya hai nisa ang narokna hai sapibana ani khugni kok waisa onkhori thangmani bo sebu salaijaya bo sebu sabaijagya hai nei bosa ani swmaino ang sebu sabaya sebu salaya belai khatung nei ro akokno man nei ro belai hamsana kaitor bororokno swmai baisi kaitor bororokno swmai baisi kaham khlaidong hani bagina o swmainoi kaitor bororokno rophaikaba bororok bono yasakla hangke kaitor bai borok swmaino tonglaio hake kaitor o swmaino yasaknai rokni thanigo kheno samung khlaio bo je homa hai kheno khlaio kaitorni जों थांनायफोराव hai khana laila kaitorni swmai habai nokhasi slaijagi thangnai habai nokhasi norjagi tongnaiba kaitorni swmaile thaisa lai sapana norjagya kaitorni swmai bororokni aroromani bororok bono yasagui bororok o swmai be hamsamano nuk yasa o swmai haino bororokni aro kitingui sitongnai bororokni thanigo bo hingui sitongnai kaitorni swmai rojagui sitongnai ang norokno teibo bangla bai পরিবানা দায়ুদের সঙ্গে আমি কখনো আমার চুক্তি ভঙ্গ করব না আমি আমাদের চুক্তির পরিবর্তনও করব না হাই নিশা বাংলা বাইবা অন্যরকম পরীক্ষা রফিয়া আমি কখনো আমার চুক্তি ভঙ্গ করব না আমি আমাদের চুক্তির পরিবর্তনও করব না নারে kaitor boni swmaino waisa romani sebu sabaya sebu salaya hani nem omo chini bangai belai khatungma sengsa kaitorni swmaino nagui khatung jagla hangke kaitor nini aro samu kaham khlaina phari जों pore lai phayana kaitor जोंनो गोबां ma swmai हाजार swmai rojak tongo o swmaini bisingo जों Pori nalaibana जों yasaglayana kaisandroni aro kaitorni swmaino ang tiniwo songsawana Jeremiah chapter 30 verse 11 Jeremiah chapter 30 verse 11 Bohai Nisha For I am with you says the Lord to save you Though I make a full end of all nations,
where I have scattered you. Yet I will not make a complete end of you, but I will correct you in justice and will not let you go altogether unpunished. Tabo, ang norok no hay na hay muito klay piana. Kaitor hay hanay saka ang norok bay ne tongnai, ang norok bay ne tongnai. Ang norok no piyok na bagwi si ang norok bay baksa tongnai. Balai khatung maseng sa ang hay na hay sapina. Norok khazagi tongmani, lengi ma tongmani, norok khazagi ma tongmani, kusuzagi tongmani, jengzalo kalai tongmani, abono piyok na bagwi ang norok no rubayi rekegi mangsi tongnai. Bah, besebe kaitone kok ke kaham. Kaitor waisa kok romani abo sebe salaya sebe sabaya. Tabo kaitor bororokno swmai romani. Kaitor bororokno swmai romani. Bororok si bono yade yasak ya nai nedi. Bo bororokno piyokna bagay. Bororokno subana bagay. Bororokno hamsarana bagay besek saito kuitong. Bo okok norola. Sini mokol baiseng bono nugya ngi mana. Piaba neng ang sitai. Bo seno kibi ya yakar ya kestong. Ang norokno okok ro. Bo sengsani bebak borokno nukorito. Bo sengsani borok ni korang jotok khana. Borok ni bebak dosana bo sig. Haini bagina bo tabo okok ro. Ang bororokno kibi ya. Ang bororokno yakari betangya. Borokno ang si sanama ba. Borok ni dosano ang seple na musuk saga. Borokno ang hamsaga. Haini kaitor saga. Ang haini akokno no muito klaipine. Nadi ano kebing jaga ani moti ke tongmaya ngi bororok kabangma khakoyi kaham ya unjagi kipili tongwi man. Piaba ang norokno okok saga. Nadi ang norok bay tongnai norokno piyok na bagay. Norokno piyok na bagay ang norok bay si tongnai. Norok, yes, ang subray no khasrang maha. Subray ni kokno khanage ang khasrang maha. I subray kaitor ba bororokno kisi biyable piyok na bagay si saktar to. Kebune aro khazagi ma tongmani. Kebune aro kusuzagi ma tongmani. Yogya ngi ma tongmani. Dondo dosa ngi ma tongmani tongkhan ke okokno yasakti kaitor okok rolaha ang waisa swmai robani bono sebe salaya sebe sabaya sebe sepleya labo osmai kaitor bororokno rubai tongnai bororok bai tongnai okok belai kubui neng bono yasagla hangke nini dosani bo seple nai.